Sangpi Josila Kilingpi keso det penajok se kaceleng je apan kera pachuan. Lakhaing koropo Nilip MNC constituency ke parlo chukihela Nilip development block assignment khailo kilometer flike brapo borpong lokiram krorong amekar Lawrence Kroachor Sangpi Josila Kilingpi keso det penajok se kaceleng je apan tim kar bienglong atum apan kera pachuan. Kesung ahot kachara penlo munit along lapen arnam along pen akhir jumi kelong. Lason si Sangpi Josila Kilingpi kedam tang penanarni pen keso kelong penajok. Hemalong dawai daru pacho bomlo. Bonta kimiji kalisi. Aphyong keso nangpat ong penajok. Kamatha kesung thektik lo. Kache ponji apan gari motor penlik. Ponji da tawar khay no penajok. Gari motor da damone. Kupi pensi keso kapan. Kepon poma pusi hemisi rong si chingwai thusi. Keso kache ponji apan pura. Hadak kedo hawararatum. Kaipwa apan bembobot kimsi. Borpung pen chukela kilometer flike brap hosusi ajak kiding Kalionia lang royalong suding kaipha phan pen jawan si chukela block primary health center alongan wanlo Montala dake onilo pupena jok non dipu medical and hospital along si chepona koklo lasi non dipu medical and hospital along si chelang pon bomlo bonta alang lito marideng tangka kadure det pena jok sekachelang ji apan kasiksak kisung thektiklo Lasi ningka cetenai Karbianglong Thomas Konsela long CEM Dr. Toliram Ronghang Bokajan MLA Dr. Numal Momin Deputy Speaker Lapen Local MSC Pobitro Rongpi Alang Litum Apan Sangpi Josila Kilingpi Achol Lawrence Kropen Kerap Kachuhan Ningki mi penjong si kerap kapachir dunji Ninghang Pulote GP number 9101352173 along Humri Ignon Chukela pen Philip Tiso Luti Kimi News